¿No sabes qué comer o estás buscando el snack perfecto? Esto te puede ayudar. Cuando hablamos de snacks, muchos piensan en galletitas, en papas, cosas probablemente procesadas y nada saludables. Pero un snack bueno y saludable debería de combinar proteína y fibra, porque eso te va a dar saciedad y energía real. Algunos ejemplos son yogur con fruta, un poco de granola, un puñado de frutos secos, una manzana, hummus con vegetales. Son fáciles, rápidos y mucho más nutritivos que cualquier otra cosa procesada o industrial. Así vas a evitar llegar con tanta hambre a tu siguiente comida.